Ме рдхӕрдты сквайр Трелани доктор Ливси ӕмӕ иннӕ джентльменты тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ чиныджы радзурон хӕзнаты сакъадахы тыххӕй цыдӕриддӕр зонын, уый. Ӕрмӕст йӕ бӕлвырд бынатӕн хъӕргӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ дзы абон дӕр ма ис ныгӕд пират Флинты хӕзнатӕ. Гъемӕ ныр 1705 азы райстон перро ӕмӕ хъуыдыты аныгъуылдтӕн уыцы рӕстӕгмӕ нӕ чысыл бухтӕмӕ, нӕ трактирмӕ. Ӕмӕ уыцы сызгъӕринтӕ чи бамбӕхста, уый зонут? Пираттӕ! Пираттӕ? Мистер Трелани, уыдон иуылдӕр таурӕгътӕ сты. Мах рӕстӕджы пираттӕ цавӕр у? Ӕз дын зӕгъын, раст уыцы тӕккӕ ран пираттӕ бамныгӕдтой дыууӕ, нӕ, ӕртӕ, о, цыппар дынджыр науыдзаг тӕккӕ цъупдзаг сызгъӕринтӕ ӕмӕ уыцы хӕзнатӕ абон дӕр ма. Таурӕгътӕ, Сквайр, ӕрмӕстдӕр таурӕгътӕ. Омӕ хорз, зӕгъӕм таурӕгътӕ. Фӕлӕ Генри Морган та, кӕнӕ та туг сырх кӕрцан. Ӕххӕст ма зӕгъ, Флинт! Флинт! Федтай, доктор Ливси нӕ уырнынц. Дӕу та, Джим, куыд зӕгъыс, абоны рӕстӕджы пираттӕ новӕн ис ӕви нӕй? Ӕнӕмӕнгӕй ис, сэр! Ӕмбырдӕй! Трактиры хицау чи у? Мӕ мад, миссис Хокинс. Табуафси мидӕмӕ, сэр. Нозт! Ран хорз ран у, къуырма ран. Ацӕрдзынӕн уӕм уал. Дано! Джим Хокинс, сэр! Ӕз та? Цӕй, хонут мӕ капитан! Марадз, фӕкӕс чырын бахӕссынмӕ. Адон куы фӕуой, уӕд та-иу зӕгъут. Ӕз ӕнцондӕрӕн дӕн. Нозт дзидзамӕ чытӕ, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы. Абыргай! Дӕуӕн дӕр Хуыцау уарзыс, дӕ бон у бакусын. Алымӕй дын фиддзынӕн цыппар пенсы зистӕй. Ды та цырд фӕлӕуу кӕс, ӕмӕ куыддӕр дӕ цӕст ӕрхӕца, иу къах кӕуыл и, ахӕм адӕймагыл, афтӕ-иу мӕм ӕвӕстиатӕй фӕфӕдис у. Иу къахыг бамбӕрстай? Табуафси, сэр. Фӕндыс мӕлинаджы марды чырынмӕ Бахатыр кӕнут, нӕ хӕдзары нӕлгоймаг куы нал и, уӕд ӕй нырма алы уазӕг дӕр ныннымад у. Уый та дын цавӕр ныхас у? Ау, Джим лӕг нӕу? Йӕ фыд дзӕнӕты бадӕт, фӕлӕ ацы трактирӕн магуса къухтӕм бахауынӕй тас нӕу. Уӕвгӕ, дӕхӕдӕг дӕр миссис Хокинс. Тынг хорз фысым. Бузныг, сэр, дӕ уӕздан ныхасӕй. Джим, зӕгъ-ма! Зӕгъ-ма, ды суыдзынӕ трактиргӕс? Ӕз суыдзынӕн. Ӕз суыдзынӕн. Наузог, сэр! Наузог, моряк! Ух, ницӕй бардзынӕ! Мӕлинаджы марды чырынмӕ Ницӕй мӕ абардзынӕ, цӕсты фӕныкъуылдмӕ дымгӕ нау баласта куыд адымсы. Денджызы улӕн иннӕ уылӕн куыд баузӕлвӕй. Эх, кӕсагдзау мӕргътӕ! Эх, ӕмӕ иу ӕвджызӕг. Ай марды цыд нӕу, аныхас кӕныны бар дӕ ма уӕд. Чъырхтӕ ӕмӕ иблисы бӕрны. Сквайр, денджызӕй цы зӕгъыс, уый зӕгъ, фӕлӕ ма пираттӕй кӕд исчи баззад, уӕддӕр ӕрмӕстдӕр ацы трактиры. Ӕс! Ӕмӕ куыд нуазынц, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр бирӕ нӕ ахӕсдзысты. Эй, палубӕты хсӕн Ӕгъгъӕд хӕрд-хӕрд! Доктор, бахатыр сэр. Ӕппындӕр ма ма тыхс, миссис Хокинс. Уӕдӕ зӕгъыс пираттӕ. О, пираттӕ! Вау! Дӕумӕ нӕ дзурын, ӕс! Ого! Хатыр, хатыр. Дӕ ныхас мӕм ма у, сэр. О, сӕрмагондӕй дӕумӕ! Ӕртӕккӕ дӕ хъамайы къулмӕ ныззӕгӕл кӕндзынӕн! Гъемӕ кӕд афтӕ, уӕд дын иунӕг ныхас зӕгъдзынӕн, куыд дохтырӕй афтӕ. Ацы нозтимӕ афтӕ ӕгӕр-ӕгӕр куы уай, уӕд тагъд рӕстӕджы а дунейы цӕрджытӕ фервӕздзысты иу ӕнаккаг цъаммарӕй. Хатыр Сивӕ. Ма фӕрӕди нӕ зынаргъ уазӕг! Доктор Ливси канд дохтыр нӕу. Уый ма у нӕ зылды тӕрхонгӕнӕг дӕр. Дӕ хырынкъа бамбӕхс ӕмӕ дӕ бынаты рбад, кӕннод мӕ цӕсгом ардыстӕн. Нӕ суды хӕстӕгдӕр сессийы фӕстӕ бӕндӕныл хъеллау кӕндзынӕ. Куыд? Дохтыр дӕр ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр? Раст ӕй бамбӕрстай. Ӕрмӕст мӕм ӕвзидгӕ мачи кӕнӕд. О, бӕргӕ йӕ рӕстӕджы мыл куы сӕмбӕлдаис. Хамараз, нӕ заманы ныхас нын куыд азмӕста, о, фӕлӕ сахатмӕ дӕр ӕркӕсын кодта. Хъуыддӕгтӕм хъалмӕ нӕ кӕсынц. Ӕцӕг, ӕцӕг, иу бӕгӕныйы тыххӕй баздӕхтыстӕм ӕмӕ миссис Хокинс, мӕнмӕ гӕсгӕ ныр ӕгӕр сабыр дӕр ма уыдзӕн. Бузныг, сэр. Джим, Ды та иу къахӕг пираты куы фенай, уӕд-иу дӕ уазӕгмӕ фӕфӕдис у. Куыд, куыд худы, куыд? Ӕз дын зӕгъын, раст уыцы тӕккӕ пираттӕ бангӕтой дыууӕ. Ӕз та, о, Джим! Джим! Джим, дӕ мард фесӕфа! Кӕмӕн уыди зӕгътон, рудзгуытӕ хгӕдӕй дӕр хъӕдӕн ӕмбӕрзӕнтӕй! Ой, блин, самӕтаг! Ома нырма боны рухс куы у, сэр. Ӕз? Ӕз дын цы загътон? Цы, сэр? Цы? Ферох дӕ? Цӕй тыххӕй дын фидын алымӕй цыппар пенсы? Ды хъуамӕ кӕсай ӕмӕ хъахъхъӕнай иу къахыг адӕймаджы. Иу къахыг бамбӕрстай? О, фӕлӕ ныр цал мӕйы цӕрыс ам, ӕмӕ мын иу фенни дӕр куы никуыма бафыстай, сэр. Мӕнӕн уый тыххӕй фидын нӕ хъӕуы, фӕлтау мӕ мадӕй цы дарыс, уыдон бафид. Ӕз Ӕгӕр бирӕ чи дзуры уыцы иунгӕй науӕ темӕ, кӕсӕгты кӕвдӕсмӕ. Уыцы науыл чи рбацыд, уыдоны федтай? Иу къахыг дзы ничи уыд, мӕ фыны йӕ цы фӕуынын ӕндӕр. Уӕддӕр мын ам лӕууӕн нал и. Ардыгӕй мӕ лидзын хъӕуы. Цалынмӕ мын сау гакк не рбарвыстой, уӕдмӕ. Сау гакк? Сау гакк та циу, сэр? Уый куыд хонӕг? Хонӕг мӕрдтӕм. Акӕс-ма, чи у? Ничи. Афтӕ ӕнхъӕл дӕ, ӕмӕ сӕ схъӕуын? Уыдоны мӕ чырын хъӕуы ӕрмӕстдӕр. Мӕнӕ ацы чырын. Чи та у? О, иу цъиузмӕлӕг дӕр нӕй. Хай-хай нӕй. Уымӕн ӕмӕ мӕ афтӕ ӕнцонтӕй не ссардзыстут. Стӕй куы ссарат, уӕддӕр мӕ не ртасын кӕндзыстут. Ӕнӕхъӕн фӕллинтӕ лӕгауӕй куы рбабырсат, уӕддӕр. Флинт? Флинты пираттӕй ма уай? О, мӕ хӕлар, ӕз уыдтӕн штурман. Фыццаг штурман Флинты науыл. Ӕмӕ йе рмӕстдӕр зонын уыцы бынат. Цавӕр бынат, сэр? Флинт йӕ сызгъӕринтӕ кӕм бамбӕхста, уыцы бынат. Картӕйыл нысангонд у клещтӕй. Уыцы картӕ мын Флинт йӕхӕдӕг радта, науыл йӕ уд куы иста, уӕд! Фӕлӕ йӕ ды куыддӕр дӕ дзыхӕй дӕр суадзай, афтӕ дӕр баргӕвддзынӕн. Нозт! Капитан! Капитан! Иу хӕрзгӕнӕг ма разынӕд ӕмӕ зӕгъӕд, ацы мӕгуыр, сахъат удгоймагӕн йӕ фыдыбӕстӕ Англисы сӕраппонд карз тохы хъӕбатырӕй хӕцгӕ йӕ дыууӕ цӕсты дӕр чи фесӕфта, уымӕн кӕцы ранмӕ рбахаудтӕн, и? Трактир адмирал Бенбоумӕ, хорз лӕг. Ӕз хъусын хъӕлӕс, стӕй ӕвзонг хъӕлӕс. Дӕ къухмӕ мӕм ӕрбадӕт дзӕбӕх лӕппу ӕмӕ мӕ мидӕг дӕр бахон. Ныр та куыдзы хъӕвдын ахон мӕ Билли Бонсмӕ. Цавӕр Билли Бонсмӕ? Капитанмӕ! Капитан? Йемӕ капитан дӕр фӕуӕд. Цырддӕр цалынмӕ дын дӕ лыстӕг цонг къӕрцъӕс нӕ кодтон, уӕдмӕ. Йӕ тӕккӕ размӕ мӕ бахон, мӕ мыл куыддӕр йӕ цӕст андзӕва, афтӕ-иу дӕ дзыхыдзаг ныццӕгъӕс кӕн. Мӕнӕ де рдхорд Билли! Мӕнӕ дӕн Лио! Уадз лӕппуйы! Мӕнӕ ма ме рдхорд! Замманай наулӕууӕн ссардтай, Билли! Дӕ гуыбын нӕма схъына? Мӕ цӕстыты афтид дзыхъхъытӕ дӕ нӕ уынынц, фӕлӕ мӕ хъустӕм пъыссасиртӕ тынг хорз хъусынц. Тенгӕзты кӕрӕттӕ куыд дыз-дыз кӕнынц, уый. Цӕй, дӕ бырынкъӕй смудынмӕ хорз фӕразыс, ӕмӕ мын мӕ фӕд уӕддӕр ссардтай. Емӕ, мӕнӕ дӕ разы дӕн, Пио. Цы зӕгъыс? Билли. Дӕ армы тъӕпӕнмӕ мӕм ӕрбахӕстӕг кӕн. Лӕппу, фӕкӕс-ма йӕм. хъуыддаг алыг. Саугакк! Ӕнхъӕлмӕ кӕс! Куыдз! Куыдзӕй гуырдтӕ, уӕддӕр мӕ ссардтой. Имӕ хорз, мӕрдтӕм уӕд мӕрдтӕм. Ӕрмӕст-иу мӕ Джим, чырын фегом кӕн! Сизгӕхӕттӕ! Кӕм сты? Рацагур! Адон! Джим, Джим бамбӕхста, ӕмӕ кӕд нал фервӕзон, кӕд нал фервӕзон, уӕд-иу сӕ фӕхӕццӕ кӕн уыцы ӕнӕхай дохтыр тӕрхонгӕнӕгмӕ! Цырддӕр! Билли! Джим! Царбат! О, куыдзӕй гуырдтӕ! Ӕмӕ хорз! Мӕрдтӕм уӕд мӕрдтӕм! Ӕрмӕст иумӕ! Мӕнӕ ма зонгӕ худтӕ. Ацы хӕдмӕлтъефаты денджыз ракалдта. Билли, дӕ игӕртӕ саад кӕны, римадзы. Билли, Дэви Джонс ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Хӕдмӕл хуртӕ. Амарут уыцы уырыйы! Уӕ хӕлӕфтӕ слӕмарут. Цӕй, рауайут иугай, ӕмӕ уын ӕз уӕ тъӕнгтӕ уӕхи цӕсты фенын кӕнон. Ухӕд. Куыйтӕ! Цы ныхъхъус стут, куыйтӕ? Асгарут ӕй! Цырддӕр, цырддӕр! Эх, Билли, Билли, фӕсидӕм дӕ тамако! Хатыр, Билли, ацы сызгъӕрин дӕндагмӕ дын рагӕй хъавыдтӕн. Дзӕбӕхӕй асгарут хӕммӕс хурты, дзӕбӕхыл атигул кӕнут! Пью! Нихуызӕн гӕххӕтт! Мардӕн йӕхи асгарут, мардӕн! Нӕй, нӕй! Ам дӕр ницы! Ах, куыйтӕ! Кӕм ис? Зӕгъын, мӕхимӕ мын бауадзут! Ам хъуамӕ уой Флинты гӕххӕттӕ! Йӕ чырын кӕм и? Чырын агургӕут! Сырдта куыйтӕ! Хӕйрӕджы тыххӕй фӕуӕнт уыцы хцатӕ! Флинты гӕххӕттӕ кой кӕнын! Нӕ къухы милитӕ цӕуынц, сымах та цыдӕр филитыл уӕхи марут, куыйтӕ, куыннӕ йӕ барут, нӕ къухы флиты гӕххӕттӕ куы уой, уӕд паддзахгеуӕгӕй хъӕздыгдӕр уыдзыстут. Агургӕут, агургӕут, куыйтӕ, ӕгъуысты сфӕйлаут! Пью! Ам мах разӕй чидӕр архайдта! Чырындӕр чидӕр къахта! Ӕмӕ чи дӕуа, уый Джим уыди, Джим! Уыцы куыдзы хъӕвдын! Ох, куыд чи дӕн, цӕуыннӕ йын сыппӕрстон йӕ цӕсты хъӕппытӕ! Ам кӕмдӕр хъуамӕ уа. Ссарут мын ӕй. Ам кӕмдӕр ис. Хъусут? Терк ныхсидт кодта. Терк дыууӕ хситты фӕкодта. Ницы афон у. Лизгӕ! Охкыйтӕ! Теркӕн нӕ тӕппуд! Ӕхситгӕнӕг Агургӕ, агургӕ, охкыйтӕ! Ӕгъуысты сфӕйлауут уыцы лӕппуйы мын ссарут! Пью, пью! Салдӕттӕ рбацӕуынц! Ницы афон у! Ой, иблис, усашка мне командор твоей! Эрва, бӕндӕныл хъеллау кӕнын кӕй фӕнды, уый рауад! Адмирал Бэмпо Бабен! Уынут, ацы геуртӕ нын цы дӕ бакуыстой? Ма ку, мама. Нӕ фесӕфдзысты. Денджызы был кӕрӕй-кӕронмӕ скарын хъӕуы. Дардмӕ алыгъдаиккой. Мӕрдтӕ та свесты. Салдаттӕн сӕ хӕссын кодтон. Сквайр! Джим! Джим, уӕдӕ зӕгъыс, цы агуырдтой, уыдон ам сты. О, сэр, капитан Флинты гӕххӕттытӕ! Флинты гӕххӕттытӕ? О, адоны тыххӕй йӕм балӕбурдтой, сэр. Флинты кой фехъуыстон ам, Англисы, фӕлӕ йӕм хца уыдаид? Хца дӕм уыдаид? Флинт уыди ӕппӕт пираттӕн сӕ бонджындӕр, сӕ хъалдӕр. Цы хъуамӕ агуырдтаиккой уыцы фыдгӕнджытӕ, кӕд Флинты хӕзнатӕ нӕ агуырдтой, уӕд? Райхалӕм ӕй! Кӕд Джим нӕ зӕгъы, уӕд сӕ райхалӕм. Карта! Стӕгдары сакъадах! Цырддзасты мӕсыг! Хурыскӕсӕнырдӕм 28 санчъехы! Ӕртӕ бӕрзонд бӕласы рӕнхъӕй сӕйраг хӕзнавӕрӕн ам! Къухӕвӕрд. ДФ. Джон Флинт! Ливси, ӕз дын зӕгъын, дӕ вӕстиатӕй хъуамӕ ныууадзай уыцы ӕнӕпайда куыст. Ӕз тӕккӕ райсом цӕуын Бристольмӕ ӕмӕ ӕртӕ къуырийы мгъуыдмӕ, на, дыууӕ къуыримӕ, на, дӕс боны фӕстӕ ам лӕудзӕн ӕппӕты хуыздӕр нау, ӕнӕхъӕн Англисы бал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Стӕй ӕппӕты сӕрӕндӕр наудзогты къорд. Хокинс, дӕ цӕудзӕн еуӕ юнгӕйӕ, дӕуӕй рауайдзӕн ӕйкӕттӕ юнгӕ. Ливси, нау дохтыр, ӕз. Адмирал фурдаг дымгӕны уайтагъд зыгъзӕгъгӕ бадавдзӕн уыцы сакъадахмӕ ӕмӕ уым фӕлинты хӕзнатӕ хъазгӕ-худгӕ ссардзыстӕм и Ливси! Сквайр, ӕз разы дӕн демӕ балцы. Зӕрдӕ дарын Джим дӕр ӕз дӕр иу наудзогӕй дӕлдӕр не рлӕудзыстӕм. Фӕлӕ ис ахӕм адӕймаг, дызӕрдыг кӕуыл кӕнын, нӕ пълӕнттӕ нын чи фехала, ахӕм. Уыцы гӕбӕр куыдзӕн ном ис ӕви нӕй? Чи у? Бацамон мын ӕй, сэр! Ды, Сквайр, уымӕн ӕмӕ ды дӕ дзыхыл хӕцын нӕ зоныс. А изӕр трактир чи ныппырх кодта, уыцы лӕгмартӕ куыд уынут, дзӕгъӕлхыртмырт чи кӕны, ахӕмты каст нӕ кӕнынц. Ницӕуыл бацауӕрддзысты, цӕмӕй Флинты хӕзнатӕ цыфӕнды амалӕй сӕ къухы бафтой. Ацы гӕххӕтты кой нӕ дзыхӕй хъуамӕ иунӕг ныхас дӕр макӕй расхауа. Раст дӕ, Ливси. Йемӕ кӕд Мард исты дзура, уӕд ӕз дӕр. Джим! Мах цыфӕнды зынӕй дӕр самал кӕндзыстӕм уыцы хӕзнатӕ. Ӕнӕхъӕн дунейыл ӕрзилын куы бахъӕуа, ӕнӕхъӕн афӕдз сыл куы бахардз кӕна, уӕддӕр. И куыд дӕм кӕсы? Мама, уый тынг хорз кӕсы, сэр! О, фӕлӕ мӕ мадмӕ та цымӕ куыд кӕсы? Сквайр ӕвӕстиатӕй араст Бристольмӕ, мах та дзы ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм хъусинагмӕ. Уалынмӕ сӕрвыста пъисмо. Мӕ зынаргъ рдхорд Ливси, нау ӕлхӕд ӕмӕ ифтыгъд. Йӕ ном Испаньола. Махонӕй хуыздӕр схунӕ скӕнӕн дӕр нӕй. Йӕ науӕнгуыр ссис ӕмӕ фурды фӕтӕнтӕм араст у. Ам иуылдӕр тынг дзӕбӕх адӕм сты. Фӕкӕсын мӕм кӕрӕдзи сӕрты хаудысты, сызгъӕринты кой куыддӕр скодтон, афтӕ. Цырддӕр, цырддӕр архайут, фурдаг хӕйрӕджытӕ! Уый дын схуна, уый дын корабль. Цыма ацы диссаджы нау ардӕм чи рбакодтаид? Испаньола! Ӕрмӕст йӕ ном дӕр науаргъ у. Хатыр сӕр, хорз ӕмӕ рацыдтӕн цӕхджын фурдон уӕлдӕф, ӕнӕ уымӕй ӕппындӕр нӕ фӕразын. О, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ тыхджын дымгӕйӕн зынтӕй бафӕраздзӕн. Чи бафӕраздзӕн? Ӕцӕг уӕртӕ фок ӕмӕ грот мачтӕ рӕтӕнтӕ фӕуӕгъд кӕн, бушприт уӕттӕм та ма бавнал, цӕмӕй науӕн йӕ бон хитындзын уа. Куыд кӕсын, афтӕмӕй наудзоджы куыст ын ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕз цыппар ӕмӕ ссӕдз азы фӕцыдтӕн наудзог сӕр. Англисы сӕраппонд бирӕ фӕтох кодтам. Эх, пиратты цӕгъдын бӕргӕ ӕнцон уыд, фӕлӕ цы ныхайыр френцусӕгты. Уый фӕстӕ лӕг фӕсахъат ӕмӕ ма сбӕззыдтӕн ӕрмӕстдӕр кокӕй. Цӕмӕй? Кокӕй! А, пъоврӕй. Уый дӕр бирӕ нал. Уайтагъд мӕ сур зӕхмӕ сфыстой. Кокӕн та пенси не мбӕлы. Мӕ раздӕры хӕрзиуджытӕ та нымады не сты, сэр. Ахӕм диссаджы рӕстӕджы цӕрӕм. Сэр Сквайр Трелани, капитан Смоллет дыууӕ минутмӕ абузӕн. Тынг хорз. Зӕгъ-ма! Сквайр Джон Трелани? Йӕхӕдӕг ам мӕ разы? Рӕстӕгӕй дын дӕ кой тынг рагӕй хъусын, сэр, фӕлӕ дӕ искуы мӕхи дыууӕ цӕстӕй фендзынӕн, Уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн. Ӕз та ма дис кӕнын, зӕгъын, ацы науӕрдӕм чи ӕрбакодтаид. Ныр ӕй уынын, Науы хицауы номдзыд, цытджын, кадджын Сквайр Джон Трелани йӕхӕдӕг. Хатыр, сэр, Джон Сильвер. Джон, ӕз дӕр ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнын хорз наудзогты къорд. Миййаг никӕй зоныс мемӕ, нау балцмӕ хӕринаггӕнӕгӕй кӕй акӕнон, ахӕмы? Хъазыс, сэр. Зоныс ӕй демӕ пъолӕхсӕгӕй дӕр ӕмбисӕхсӕв ӕвӕстиатӕй, цингӕнгӕ. Мӕн хъӕуы повар. Цы? Кок! Хъазыс, адмирал! Хатыр, бар мын ратт ӕмӕ дӕ афтӕ хонон, адмирал, сэр! Кӕдӕм дӕ кӕнын мемӕ, уый куы зонис! Фурдмӕ! Флинты сакъадахмӕ! Флинт йӕ сызгъӕринтӕ кӕм бамбӕхста, уыцы сакъадахмӕ! Дуне сызгъӕринтӕ, ӕртӕ дынджыр наудзаг, наа! Цыппар, наа! Фондз, о! Фондз дынджыр наудзаг, тӕккӕ цугдзаг сызгъӕринтӕ! Ӕмӕ иууылдӕр уыдзысты мах! Ӕрмӕст ӕй уӕ дзыхӕй дӕр макӕй цуры суадзут! Иу адӕймаг дӕр ӕй нӕма зоны. Сэр, мӕнӕ дын замманай наудзогты къорд, а? Джон! Джон! Адмирал, сэр, сквайр Джон Трелани, гип-гип! Ура! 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 Кӕд искуы денджыз федта сӕрӕн ӕмӕ ӕхсарджын хъӕбатырты, уӕд мӕнӕ иууылдӕр лӕууынц дӕ разы. Акӕс-ма сын, ай дын боцъо, ай дын роцъо, къомси, чылауи, хустепа. Их, ӕрмӕст ма нын нӕ фаг кӕны боцман. Ӕмӕ уӕртӕ Хэнкс, фурдаг бирӕгъ, боцманӕн хуыздӕр ссарӕн нӕй, фӕлӕ асламттӕй нӕу. Ӕхцайыл ма тыхс. Хэнкс! Мистер Трелани агуры боцман. Испаньолом. Саш! Саша! Саша! Саш! Саш! Мӕнӕ нӕ капитан дӕр! Йӕ тӕккӕ афоныл фӕзындтӕ капитан Смолет. Ӕз дын ныхас нӕ загътон, абон дӕм уыдзӕн командӕ, зӕгъгӕ. Мӕ ныхасӕн та ӕз кӕддӕриддӕр вӕййын лӕг. Иудзырдӕй, мӕнӕ дын ӕппӕты хуыздӕр нау. Мӕнӕ та дын ӕппӕты хуыздӕр наудзогты къорд. Табуафси, мӕ хуыздӕр ӕрдхорд Джон Сильвер. Капитан Смолетӕн гип-гип! Ура! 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 Уӕ бынӕттӕм! Уӕ бынӕттӕм! Уӕ бынӕттӕм! Райхалут трап! Райхалут трап! Райхалут трап! Размӕ гӕс мачтӕмӕ! Размӕ гӕс мачтӕмӕ! Размӕ гӕс мачтӕмӕ! Размӕ гӕс мачтӕмӕ! Райхалут палаштӕ! Райхалут палаштӕ! Райхалут палаштӕ! Айвазут брамсельтӕ! Айвазут брамсельтӕ! Айвазут брамсельтӕ! Айвазут брамсельтӕ! Палаштӕ айтындзут! Палаштӕ айтындзут! Палаштӕ айтындзут! Их палаштӕ! Ӕххӕссынӕй размӕ! Иу, дыууӕ, иу, дыууӕ, ӕрлӕуу! Галиуырдӕм сифтындз! Ныхъхъав! Бӕхсгӕрах! Ӕрхуысс! Ныхъхъав! Бӕхсгӕрах! Фӕртас мӕлинаджы марды чырынмӕ йӕхо! Фӕмигӕнӕг дам иугӕ. Ӕз ницы. Цы кусай, уый дын нӕ ӕнхъӕлдӕн. Ис цӕуыннӕ? Дӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕ дыууӕ къухмӕ, ӕмӕ палбасӕрттивын кодтай. Кусын, сэр! Дӕ кусӕнгӕрзтӕ дыууӕ къухмӕ палбасӕрттивын кодтай. Джим, базонгӕ у, мистер Сильвер, хуыцауы адӕймаг. Ӕз ӕй зонын, Джим, нӕ юнга. Иу хатт ма бузныг, мистер Сильвер. Хорз, Дик, хъӕды хъӕуаутӕй ӕрбауай, фӕндаг зоныс. Сабыргай нӕ дыл фӕхӕцыд. А? Табуафси базонгӕ у. Капитан Флинт. Ахӕм искуы фехъуыстай? Куыннӕ, зындгонд пират, капитан Флинт. Кӕс-ма, фехъуыстай? Уӕд ахӕм хъуыстгонд ном сӕвӕрдтон мӕ тутийыл. Кӕсыс, йӕ цӕстытӕй дын куыд амоны. Ма тыхс, Джим, нӕ балц уыдзӕн ӕнтыстджын. Ӕццӕй, капитан? Пиастры! Ай диссаг нӕу, дыууӕ ӕнусыл къаддӕр нӕ цӕуы. Кӕм нӕ балӕуд, ахӕм нӕй. Мадагаскар, Инди, Америкӕ, Шотланди федта карз уады чи аныгъуылд, уыцы наутӕй сызгъӕринтӕ куыд ахстой, уый, ӕмӕ уӕд йе рмӕг цъӕхаст кӕны уыцы ӕнӕхайыр пиастре. Джим та ӕнхъӕлдта нырма цъиу дӕ. Мӕнӕ ӕвзӕгты дӕсныдӕр уай. Ӕмӕ, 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 ӕвӕр-ма йын, ӕрмӕст арӕхстгай, мардыл фӕхӕцыд. Афтӕ у, фаджысы хсӕн куы цӕрай, уӕд дын ӕнӕ сӕмӕнтты нӕй. Цӕй, банцай, кӕс-ма йӕм, йӕ дзыхӕй, йӕ дзыхӕй цъӕхарт куыд уадзы, банцай дын зӕгъыныс. Банцой, кӕс-ма йӕм. Ӕлгъитӕм ӕлгъиты. Йӕ мӕгуыр цы дзуры, уый йӕхӕдӕг дӕр не мбары. Аргъуаны куы уаид, уӕддӕр дзы нӕ банцай. Джим, цӕмӕндӕр дыл тынг ӕнувыд дӕн. Дӕуӕй рауайдзӕн хӕйчӕгӕн аузок. Ӕвӕццӕгӕн зӕххыл уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. А, кокы дӕсныйӕдтӕй дын иу сусӕгдзинад раргом кӕнон. Куыд бастигъӕн ис хъӕдындз ӕнӕ цӕстысыгтӕй? Уый мӕнӕн сусӕг нӕу. Ӕз цӕстыфӕныкъуылдмӕ стигъын хъӕдындз, стӕй ӕнӕцӕссыг калм. Ӕз уыцы хъуыддаджы чемпион дӕн. Фӕлӕуу-ма, уыцы хъуыддаджы чемпион сдӕн. На-а, ӕз! Ӕмӕ сӕттыс, ерыс аразӕм. Дӕ ныфс хӕссыс? Ӕртӕ быны фыццаг чи сыгъдӕг кӕна ӕмӕ скӕрда, уый чемпион. Ӕрмӕст чи фӕхӕрд уа, уый кӕны кафгӕ. Ауӕдӕ! Ӕмӕ дзы иу цас ӕрӕмбырд уаид? Нӕ трюмы бацӕудзысты. Ох, ныууадз-ма мӕ Ливси дӕ сызгъӕринтимӕ. Кӕм сты уым дӕлдӕр ныххауын? Нал нывӕз. Денджыз, денджыз, сэр! Капитан Смоллетты дӕлбӕ ныхас и, сэр. Капитан Смоллетӕн кӕддӕриддӕр табуафси у. Цӕй, куыд у капитан Смоллет? Истӕмӕй тыхсӕм, истӕмӕй цух ӕййафӕм? Хатыр, сэр, мӕ ныхас уыдзӕн ӕргом, кӕд дӕ зӕрдӕхудтӕй тӕссаг уӕддӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ацы экспедици. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц уӕ матростӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы мӕ штурман. Уый уын цыбырӕй. Ӕмӕ йӕ фӕдаргъдӕр кодтаис, зӕгъ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ацы схонӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы мӕ хицау. Фӕлӕуд-ма, гыццыл ма фӕлӕуд, хылмӕ чи цӕуы, ахӕм фарста дӕттын цӕмӕ хъӕуы? Кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд, капитан, ды загътай, экспедици дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Бафӕрсын аипп ма уӕд. Цӕуыннӕ? Мӕн баххуырстой, сэр, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сусӕг контрактӕй, цӕмӕй ӕз акӕнон ацы нау, кӕдӕм уӕ бафӕнда, уырдӕм. Уалынмӕ рабӕрӕг, нӕ цыды сӕр сусӕггаг кӕй у, ӕрмӕстдӕр мӕнӕй. Зонгӕ та йӕ кӕнынц иууылдӕр, суанг фӕстаг матросы онг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый аив нӕу. Ӕви рӕдийын? Нӕ, нӕ рӕдийыс. Уый фӕстӕ базыдтон, сызгъӕрин агурӕг кӕй цӕуӕм, ӕмӕ та кӕмӕй? Мӕ бӕрны чи кусы, уыцы адӕмӕй. Хатыр, сэр, фӕлӕ кӕйдӕр хӕзнавӕрӕнты къахын, уый хъазӕн хъуыддаг нӕу. Сымахмӕ, дам, ис цавӕрдӕр сакъадахы картӕ. Уыцы картӕйыл ӕвӕрд ис нысантӕ, Флинты хӕзнатӕ кӕм сты ӕмбӕхст, уый. Йӕ координаттӕ йын зӕгъон? Ӕз ӕй мӕ дзыхӕй дӕр не суагътон, иу адӕймагӕн дӕр. Матростӕ се ппӕт дӕр зонынц, сэр. Ливси, уый дӕу йеддӕмӕ ничи рапъӕр-пъӕр кодтаид. А! Кӕнӕ та Хокинс. Ныр уый уӕлдай нал у, чи рапъӕр-пъӕр кодта, уый. Ныр та, капитан, дӕрдтыл мауал дзур, фӕлӕ нӕй комкоммӕ зӕгъ, цы нӕ агурыс? Фидарӕй сфӕнд кодтат ацы балцмӕ? Фидарӕй, раст ӕфсӕйнаджы хуызӕн. Йемӕ афтӕ дӕр фӕуӕд. Ӕрмӕст сызгъӕринты кой къаддӕр кӕнут, уый фыццаг. Дыккаг дӕр ма дзы ис. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, уыцы картӕ уӕ кӕмӕй у, уый. Фӕлӕ кӕмӕй и, уый йӕ кой дӕр ма кӕнӕд ӕмӕ йӕм бӕхстӕй дарӕд алы адӕймагӕй дӕр, мӕнӕй дӕр, уӕлдайдӕр та штурманӕй. Капитан Смолет, мӕнӕ Ливсик нӕ уыдаид, уӕд дӕм ӕз ныхасырдӕгмӕ дӕр не рлӕууыдаин. Фӕлӕ цыфӕнды фӕуӕд, ӕз дӕм байхъуыстон ӕмӕ дӕ ныхӕстыл ахъуыды кӕндзӕн. Фӕлӕ мӕ цӕсты дзӕвгар ӕрхаудта, уый дӕр зон. Уымӕй та дӕ бар дӕхи, сэр. Сквайр, куыд кӕсын афтӕмӕй, ацы наумӕ ӕрбахуыдтай дыууӕ цӕсгомджын адӕймаджы, капитан Смоллет ӕмӕ Джон Сильверы. Джон Сильверӕй цы зӕгъыс, уый зӕгъ. Фӕлӕ ӕрдӕбон ам йӕхицӕй цыдӕр чи арызта, уымӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕдӕр наудзоджы, нӕдӕр нӕлгоймаджы миниуджытӕй мур дӕр ницы ис. Нӕ капитан уыди Флинт. Флинт? Ӕз та уыдтӕн наугӕс, квартирмейстер. Флинтмӕ бакуыстон 2000 бӕрц. Сызгъӕринтӕй. 2000 сызгъӕринтӕй? Ӕхца бакусын диссаг нӕу, зындӕр у сӕ бахъахъхъӕнын. Пираттӕ балцы ацӕуынц гӕвзыктӕй, фӕстӕмӕ та сыздӕхынц бонджынтӕй. Стӕй кӕй самал кодтай, уыдон та ӕрхостай ӕмӕ та ногӕй денджызмӕ. Афтид хӕдоны. Фӕлӕ ӕз уыдонӕй нӕ дӕн. Ӕз кӕй бакусын, уыдон февӕрын банчы. Банчы? Ацы балц та мын уӕлдай ахъаззаг уыдзӕн. Ӕргомӕй дӕ зӕгъдзынӕн, Джон! Ацы ныхасы онг уӕ хъуыддаг ӕппындӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Фӕлӕ ныр мӕнӕ дын мӕ къух. Ӕз дӕн сымахимӕ. Цӕмӕндӕр дыл тынг ӕнувыд дӕн, Дик. Дӕуӕй рауайдзӕн хӕйрӕджы пират. Ӕвӕццӕгӕн ӕз ахӕм уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Ай! Дик! Махӕй у. Сей афтӕ дӕр зыдтон, Дик махӕй у. Ӕдылытӕй нӕ уацы, Дик, э? Ницы дзы расайдзынӕ. Фыццаджыдӕр дзы уый бафиппайдтон, куыддӕр ӕй базыдтон, афтӕ. Джон, ӕрцӕттӕ ма кӕн цы мбӕлы уыдон, цалынмӕ ныл не срухс, уӕдмӕ. Цӕттӕ уал цыдӕр сгуы. Сгуы? Сгуы. Зӕгъ-ма, Дик, дӕхи пираттӕн снывонд кӕнынмӕ цӕттӕ дӕ? Мӕнӕ йӕ йӕ сӕрмагондӕй. Сгуы! Пирӕтты гъдаумӕ гӕсгӕ йӕхи уал хъуамӕ равдиса хъуыддаджы мидӕг. Хэнкс, ӕз ыл йе рдӕр ӕууӕндын, фӕстӕдӕр йӕхи равдисдзӕн. Ныр та дӕ зӕрдыл ӕй бадар, махӕй дӕуӕй уӕлдай нал и, Дик. Дикы цӕрӕнбоны тыххӕй. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Дик. Дик, дӕ хицау дӕ ма фенӕд. Ма тӕрс, фынӕй сты, мӕрдхуыст ма кӕной. Скуы, зӕгъ-ма, кӕд ма мӕ цӕрӕнбӕхс-бамбӕхс кӕндзыстӕм, и? Кӕд фендзынӕн капитаны пӕлӕзы хъӕдыл ауыгъдӕй, кӕд бафынӕй кӕндзынӕн сӕ каюты, сӕ хӕрдмӕ сӕ нозтӕй кӕд сминас кӕндзынӕн, и? Хэнкс, ды хуысдзынӕ хъӕбӕр тӕрхӕгыл уал. Хӕринаг ӕмӕ нозт куы фенай, уӕд-иу сынӕр цӕгъд, цалынмӕ ӕз ныхас нӕ зӕгъон, уӕдмӕ. Мӕ ӕз исты зӕгъын? Ӕз фӕрсын ӕрмӕстдӕр, кӕдмӕ? Хорз. Зӕгъдзынӕн уын, кӕдмӕ. Капитан Смоллет дӕсны наудзог у, ӕмӕ цы нау тӕры мах пайдайӕн. Уымӕ мах та зонӕм штурвал зилын. Ӕмӕ фӕндаг дӕр ссардзынӕ. Цӕгат, Хуссар кӕм сты, уый зоныс. Ахуыр дзы хъуыди, ахуыр, ме фсымӕр. Доктор ӕмӕ сквайрмӕ та ис картӕ. Ӕмӕ йын исты зонут, кӕм ӕй ӕмбӕхсынц, уымӕн? Стӕй йын цы бамбардзыстут? Уадз, Уадз ӕмӕ сӕхӕдӕг ссарой уыцы сызгъӕринтӕ ӕмӕ сӕ наумӕ хӕссынмӕ дӕр фӕкӕсой. Уый фӕстӕ сын исты кӕндзыстӕм, джентльментӕ. Нӕ хъуыддаг рӕстмӕ уыд. Скъуы, уӕд та сӕ искуы исты цӕрӕг ран раппариккам, и? Нӕ, мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕу. Уӕдӕ сын цы хос кӕныс? Маргӕ. Ӕз ныр парламенты куы рбадон ӕмӕ сызгъӕрин фаэтонтыл куы рараст уон, Уӕд мӕ ӕппындӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕм иу афон Ливси йӕ салдӕттимӕ смидӕг уа. Ӕрмӕстдӕр маргӕ. Мард дӕндагӕй нӕ хӕцы. Капитан Сильверы цӕрӕнбон бирӕ уӕд! Капитан Сильверы цӕрӕнбоны тыххӕй! Зӕгъ-ма, Дик, дӕхи пираттӕн снывонд кӕнынмӕ цӕттӕ дӕ? Мӕнӕ йӕ! 15 мӕлинаджы марды чырынмӕ йо-хо-хо ӕмӕ-иу авджы дзаг чырхгӕх ӕмӕ иблисы бӕрны уыдзынӕ. Йо-хо-хо ӕмӕ-иу авджы дзаг 15 ӕмӕ ртиссӕдзӕй науы цыдысты. Денджызы агуырдтой цардӕн амал 15 ӕмӕ ртиссӕдзы фесты, кӕм сты? Денджызы хъуырмы ссардтой йӕ сау. Йо-хо-хо ӕмӕ иу авджы дзаг. Капитан ӕмӕ дохтырӕн цы кӕнут, уый кӕнут, фӕлӕ мын сквайр Треланимӕ ма бавналут. Ома? Ӕз ӕй хъуамӕ мӕхи къухтӕй сыргӕвдон. Ӕмӕ Джим та? Джим. Джоб, уӕртӕ ма уыцы боцкъайы хуылфмӕ ныццывыд кӕн ӕмӕ ма мын иу фӕткъуы фелвас, мӕ ком цыдӕр бахус. Сакъадах! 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 Палубӕй лӕбрӕн хъусут капитан Смолетмӕ! Цӕй, ацы рӕттимӕ чи у зонгӕ? Мӕнӕ дӕ разы лӕууы сӕр. Кӕддӕр базаргӕнджытимӕ кокӕй цыдтӕн ауылты, ӕмӕ дӕлӕ уыцы ранӕй дон истам. Мӕнмӕ гӕсгӕ рлӕууыни дӕлӕ чысыл сакъадахы рӕбын, хуссарты. Стӕгдары сакъадах, сэр. О, хорз наулӕууӕн бынат у. Уӕртӕ уыцы хох та хуыйны Фокмачтӕ. Ӕппӕты фыццаг кӕй разыны, уымӕ гӕсгӕ. Уӕртӕ се ппӕтӕй бӕрзонддӕр чи у, та гротмачтӕ. Чи та йӕ хоны сырддзасты мӕсыг. Пираттӕ иуырдыгӕй хъахъхъӕнгӕ кодтой. Ӕмӕ дӕм картӕ нӕй, сэр? Бузныг! Куыд кӕсын, афтӕмӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ цыдтауты. Алчи йӕ бынӕттӕм! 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 Штурвал галиуырдӕм! Штурвал галиуырдӕм! Ис галиуырдӕм! Ноджы галиуырдӕм! Ноджы галиуырдӕм! Ис ноджы галиуырдӕм! Джентльмен! Матростӕ иууылдӕр сты пираттӕ! Джим, Пираттӕ? Сабыр. Кӕдӕм ивазыс? Рамсетӕ айвазут! Рамсетӕ айвазут! Иумӕ, иумӕ! Аманда мӕ хурвӕст. Сӕ ныхас сын фехъуыста, хъавыд сызмӕнтынмӕ. Сӕ раздзог та у Сильвер! Ӕмӕ, дам, адӕймагыл баууӕнд. Штухут паласта! Штухут паласта! Штухут паласта! Мӕ ныхӕстӕ фӕстӕмӕ исын. Къодах кӕдӕй ссӕлдтын. Къодах кӕд исчи уӕд ссер. Ацы ныхӕстӕй пайда нал ис. Зын мӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ уым сӕр раргом кӕнин. Кӕд мистер Трелани бар дӕтты, уӕд. Уый та дын цы ныхас у? Ам капитан ды дӕ, табуафси, хъусӕм дӕм. Фыццаг, цы хъуыддаг райдыдта, уымӕй нын фӕиртасын нӕй. Дӕ фӕстӕмӕ цӕуын кой скӕнӕм, афтӕ сызмӕнтдзысты. Дыккаг. Абон уа райсом ма, фӕлӕ нӕ семӕ схӕцын бахъӕудзӕн. Мӕ гӕсгӕ фыццаг цӕф хъуамӕ махӕй рацӕуа. Ӕвиппайды! Хъуамӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сыл куыд ӕруайа, афтӕ. Уыдон фӕраст. Мах мӕнӕ не ртӕ, Хокинс ӕмӕ Дик, фидӕны фондз. Дик. Ницы Дикыл ӕууӕндӕн ис? Раст мӕныл куыд уӕндут, афтӕ. Дик дӕр уыдонӕй иу. Уый та дын мӕ хорздзинӕдтӕ. Афтӕмӕй йӕхи англисаг хоны. Ух! Ух! Барба куы уай, уӕд ацы наухӕр фӕстӕ сын кӕнис! Ӕрцӕттӕ кӕнут наунгур! Ӕрцӕттӕ кӕнут наунгур! Ӕрцӕттӕ кӕнут наунгур! Ныр та нӕхи ницы зонӕг скӕнӕм, фӕлӕ къӕрцхъус уӕм. Ӕмбарын ӕй, уый цон нӕу, фӕлӕ Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Джим, тынг нын баххуыс кодтай, фӕлӕ сӕ ныр дӕхи хъахъхъӕн. Аппарут наунгур! Аппарут наунгур! Аппарут наунгур! Ӕрбахӕццӕ стӕм сакъадахмӕ! Ацы сакъадахы тыххӕй уыдысты нӕ тухитӕ ӕмӕ нӕ хъизӕмӕрттӕ. Мах не ппӕт дӕр хорз зонӕм, Мистер Трелани уӕздандзинад. Адмирал! Бафарста мӕ. Хорз дам дардтой сӕхи матростӕ. Ӕмӕ йын загътон, алы матрос дӕр йӕ удӕй ӕрцагъта, зӕгъӕн дӕр куыд нӕй. Емӕ ныр ӕз, мистер Трелани ӕмӕ доктор Ливси цӕуӕм ӕмӕ фӕйнӕ баназӕм уӕ цӕрӕнбоны тыххӕй. Сымах та, сымах та ам фӕйнӕ баназут мистер Треланийы хардз. Сурзӕххыл атезгъо кӕнын искӕй зӕрдӕ агуры? Уый та цы фарста у? Уӕд та буафси! Шлюпкӕтӕ ифтыгъд, кӕй куыд фӕнды, афтӕ фӕллад суадзы! Раст бакодта капитан Смолет. Ӕппӕт пиратты дӕр Сильверы бӕрны бакодта, уӕвгӕ йын ӕндӕр цы гӕнӕн уыд. Сӕ капитан уыд Сильвер, ӕмӕ сын дарддӕр палубӕйыл уадзӕн нал уыд. Чи? Чи? Фӕкӕс-ма мӕм. Мӕнӕ ма капитан Флинты шлюпкӕмӕ бадӕг. Шлюпкӕмӕ бахизгӕйӕ бамбӕрстон, Ливси ӕмӕ Москвайы Трелани федтой. Джим! Капитан! Джим! Фӕлӕ шлюпкӕ уайтагъд фӕраст. Йӕ зӕхх фӕлмӕн у, стӕй сакъадах дӕр цас бирӕ у, Афӕдзмӕ уӕддӕр фӕуыдзыстӕм къахт. Скуыр, дӕхӕдӕг куы дзырдтай, ӕн алы бынат дӕр хорз зоныс, зӕгъгӕ, и? Партӕ, партӕ! Хэнкс, уӕртӕ ма тути дӕр ӕмбары. Картӕ дзы хъӕуы, картӕ! Нысантимӕ! Ацӕудзӕн. Чи дӕ ды? Дӕу мӕ фӕрсын. Ӕз Бенган дӕн, Бенган, Хуыцауы хуыз Бенган. Ӕртӕ дӕргъы фыццаг хатт ныхас кӕнын адӕймагимӕ. Ӕртӕ азы? Нал хӕлд баййӕфтай? Фурддӕр раппӕрста цы сакъадахмӕ? Уадзгӕ мӕ ныччынди ацы ӕдзӕрӕг бӕстӕйы ӕртӕ азы размӕ. Мыййаг дӕм демӕ иу цыхты мур нӕ разындзӕни? Цыхт? Цыхт. Нӕ, Камарадз, стайы фӕуынын мӕ фынты ахӕм бӕзджынгомау карст урс фӕлмӕн дзулы къӕбӕрыл. Ӕмӕ та ӕваст райхъал вӕййын ӕмӕ та сыгъд нӕй. Кӕд ма мын мӕ бынатыл сӕмбӕлын бантыса, уӕд дын мӕнӕйас цыхт мӕнӕй. Уыйас цыхт! Уыйас цыхт мӕнӕн! Ӕмӕ дӕ ном та цы хыйны, мӕ лымӕн? Джим. Джим? Джим. Салам, Джим. Салам. Бен Ган. Джим Бен Ган. Хъус-ма, Джим, ӕз дӕуӕй сараздзынӕн лӕг. Джим, ды йӕм баргӕ дӕр нӕ кӕныс. Хуыцауӕй хъуамӕ куыд бузныг уай, мӕныл кӕй амбӕлдтӕ, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕз дӕн хъӕздыг, хъӕздыг дӕн, хъӕздыг. Джим, фӕлӕ ма мын зӕгъ, ӕрмӕст мӕ ма фӕсай, Джим. Уӕлӕ уый Уӕлӕ уый Флинты нал ма уӕд, мыййаг. Флинт? Флинты гас нал у, фӕлӕ дӕ цы сусӕг кӕнын? Нал ис Флинтӕн йӕ зӕронд ӕрдхӕрдтӕ, пираттӕ. Мӕ цӕг мард ӕрцыдта, уый у. Мӕ Джим, се хсӕн, мыййаг, и А, Сильвер! Сильвер, Сильвер! Йӕ ном хуынди Сильвер. Сильвер. Ӕз ӕмӕ ме мбӕлттӕ Сквайр Трелани ӕмӕ доктор Ливси рацыдысты Флиты сызгъӕринтӕ агурӕг, фӕлӕ ныл Сильвер ӕмӕ йӕ къорд хинӕй рацыдысты. Матростӕ стӕм, зӕгъгӕ, афтӕмӕй наумӕ фӕмидӕг сты, ӕмӕ куыддӕр сакъадахмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм, афтӕ сӕхи раргом кодтой. О, Джим, уавӕр у тынг тӕссаг. Мӕлӕтимӕ фидар лыхынц баст. Фӕлӕ ма тыхсут, Джим. Бенганыл бауӕндут, ӕмӕ йӕ фендзынӕ. Бенган уыцы лхынцъ райхалдзӕн, фӕлӕ фервӕзын кӕндзӕн. Джим, зӕгъ-ма, ӕмӕ цы цӕстӕй ракӕсдзӕни дӕ сквайр мӕлӕтӕй йӕ чи фервӕзын кӕна, уыцы адӕймагмӕ, и? Зӕххы цъарыл сквайры рӕдаудӕр адӕймаг нӕй. Мӕн, мӕн йӕ рӕдаудзинад никӕм хъӕуы, Джим. Мӕнӕ ма ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагӕй ныфс бавӕрӕд. Ӕз ын цы хца бацамонон, ӕгӕр-мӕгуыр, ӕгасӕй дӕр мӕхи чи сты, уыдонӕй мын иу мин уӕддӕр раттӕд. Ратдзӕн, ратдзӕн. Ӕмӕ мӕ хӕдзармӕ дӕр аласдзӕни. Уӕдӕ сквайрӕ уӕздадӕр адӕймагӕн скӕнӕн дӕр нӕй. Хӕдзармӕ! Джим, уӕдӕ ма райхъус. Ды дӕ сквайрӕн афтӕ зӕгъ, Джим. Бенган зӕгъ, ӕртӕ азы ам йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта. Зӕгъ, ӕмӕ-иу ын афтӕ акӕн. Йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта, ӕмӕ та-иу ын афтӕ йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта. Дӕ ныхӕстӕн дын мур дӕр ницы бамбӕрстон. Уӕвгӕ уый уӕлдай нал у. Уӕддӕр наумӕ фӕстӕмӕ куыд бахауон, уый нӕ зонын. Джим, ис мӕм иу чысыл шлюпкӕйы йас бӕлӕгъ. Мын ацы дыууӕ къухтӕ йӕ сарӕзтон. Ӕмбӕхста мын вӕййы уӕлӕ уым, урс айнӕджы фӕстӕ. Кӕс-ма, уӕлӕ уым. Уӕлӕ-ма! Де мбӕлттӕ, чи? Ме мбӕлттӕ! Де мбӕлттӕ, де мбӕлттӕ! Фӕццӕгӕн дӕу агурынц. Уыдон ортӕ зӕронд фортырдӕм цӕуынц фидармӕ. Уыцы форт кӕддӕр Флинт сарӕзта каумихты. Уӕдӕ ма уӕд уырдӕм хъӕуы фортмӕ! Фӕлӕу, фӕлӕу, чи? Мӕн уырдӕм ницы хъызты басайдзынӕ, фӕлӕу. Ды уал Дӕхӕдӕг ацу, Джим, ӕмӕ дӕ сквайрӕн зӕгъ, Бенган зӕгъ, ам ӕртӕ азы йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта. Ӕмӕ уын афтӕ акӕн. Джим! Мӕ райсом куы сбон уа, уӕд мыл комдзог нӕ рацӕудзынӕ, Джим! Ӕмӕ дыл Сильвер Камбл ауӕд та, Джим! Ӕмӕ дӕ бӕхы къӕдзилмӕ куы бабӕттой, уӕд та! Бенган, дам, ам йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта. Афтӕ йын зӕгъ, ӕмӕ дам-иу ын афтӕ бавдис. Зӕгъ, ӕмӕ йын афтӕ бавдис. Джим, зӕгъ-ма, уӕдӕ зӕгъыс, цыхт уарзы? О, мӕнӕйас цыхт! Джим, уыцы Бенган адӕймаджы хуызӕн у ӕви нӕ? Ма, сэр, хуызӕй о, фӕлӕ сӕрӕй зынтӕй. Джентльментӕ, дарддӕр исты сплан кӕнын хъӕуы. Цасдӕр джентльментӕ, Сильвер ацы сакъадах йӕ фондзынгондзы хуызӕн кӕй зоны, уый хъуамӕ рох ма кӕнӕм. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ ам нӕ фӕндлӕй февзӕрдзысты. Уымӕ гӕсгӕ нын рӕстӕг ӕппындӕр нӕй. Доктор, ды дӕхимӕ райсдзӕ цӕгатварс. Сквайр, ды та хуссарварс. Стӕй уӕ кӕрдтӕ цӕттӕй дарут. Миййаг семӕ лӕгдыхӕй хӕцын куы бахъӕуа. Джентльментӕ, мӕнӕй дӕр спайда кӕнын уӕ бон у. Зонут ӕй, нӕ трактир цы уавӕры уыд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ мӕ фыд сахуыр кодта хӕцӕнгарзимӕ архайын. Капитан! Кой дӕр ӕй ма скӕн, Джим! Ды дӕхи бафснайдзынӕ, ӕдасдӕр цы ран и, уым. Ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ сӕрбӕттӕнтӕ цӕттӕй дар. Мистер Трелани, ды куыд снайпер, афтӕ мын ацы цӕвӕн бынатӕй гӕрах кӕн. Снайпер! Цӕвӕн бынат, гӕрах! Ух, ацы ныхӕстӕй мӕ туг ме уӕнгты схъазыд. Доктор, исты ма зӕгъ! Сывӕллон нӕ уый уынут, хӕцӕнгарзимӕ арӕхсын уый зонут. Ӕриут мын дамбаца, кӕд мыл ӕууӕндут, уӕд! Джим, бӕгуыдӕр дыл ӕууӕндӕм, фӕлӕ ацы хатт нӕ. Ацы хатт нӕ! Хатыр, сэр. О, ӕнхъӕлдӕн нӕ уазджытӕ фӕзындысты. Пираттӕ хӕйрӕг уӕдӕ Мӕлӕты тагъд нӕ раййардтой. Цыдӕр мӕнгардзинад та сӕ сӕрты смидӕг арвмӕ рцӕва. Уӕ бынӕттӕм цӕркӕсут! Ӕрлӕу фехсдзынӕн! Урс тырыса! Урс тырыса! Уӕнӕнӕй! Капитан Сильверы сэр, фӕнды демӕ бафидауын. Капитан Сильверы? Фыццаг хатт хъусын ахӕмы. Чи у? Уый сдӕн, сэр. Нӕ лӕппутӕ мӕгуырӕгтӕ мӕн равзӕрстой капитанӕй. Сымах дезертиртӕ стут, уый куы бамбӕрстой, уӕд. Фӕлӕ уӕддӕр разы стӕм дӕуӕн ногӕй уисӕн кӕнынмӕ. Ӕрмӕст кӕд иу фарстайыл бафидауӕм, уӕд. Ӕмӕ цӕуылнӕ хъуамӕ бафидауӕм? Цы дих кӕнинаг нын и? Демӕ ныхас кӕнын мӕн ӕппындӕр ничердгӕй ӕндавы. Фӕлӕ дӕм кӕд исты фарста и, уӕд ӕрбахиз. Ӕмӕ мӕ мидӕмӕ уадзынмӕ нӕ хъавыс? Сӕумӕцъӕхӕй уазалыл бадын кӕй бон у. Емӕ хорз. Ам, уӕд ам. Цы йын хъӕуы? Дӕ къух мӕм иу хатт авӕрдзынӕ, куы сцӕйстон, уӕд. Ӕмӕ фӕци. О, диссаджы хорз ран ӕрбынат кодтат. О, Ай Джим нӕу? Салам, Джим! Кӕдӕм алыгъды, кӕдӕм? О, доктор Ливси, мӕ сӕрӕй дын ныллӕг кувын. Адмирал, кӕс-ма, уе гас дӕр ам куы стут. Иумӕ ам. Джон Сильвер! Ӕз дӕ нымадтон уӕздан адӕймагыл. Хъыгагӕн фӕрӕдыдтӕн. Мистер Трелони, дзӕгъӕлы мӕ фхӕрыс. Амарас, йе мӕ зӕрдӕ не рбауынгӕг. Хъуыддагмӕ рахиз, саламджын адӕймаг. О, раст дӕ, денджызы ардыстӕн раст дӕ. Хъуыддаг фыццаджыдӕр капитан Смоллет. Сэр, капитан Смоллет. Емӕ хорз, сэр, капитан Смоллет. Хъуыддӕгтӕ уӕхӕн. Мах хъӕуынц Флинты хӕзнатӕ, ӕмӕ абон уа, райсом уа, ӕнӕмӕнг уыдзысты мах. Сымах та хъӕуы сӕрыгасӕй баззайын, ӕмӕ уын уыцы бар Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Сымах ныр ратдзыстут картӕ, мах та уӕ фӕстӕмӕ бауадздзыстӕм наумӕ. Ӕмӕ уын ӕз дзырд дӕттын, фыццаг ӕрлӕууӕн кӕм уа, уым уӕ сӕрыгасӕй ауадздзыстӕм. Дзырд дӕттын. Ӕрнӕрдыстӕн, дӕттын! Йемӕ дын ӕз дӕр дзырд дӕттын. Кӕд абон мӕ размӕ уӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ӕппӕрст, афтӕмӕй иугай ӕрбацӕуат, уӕд уыл бакӕндзынӕн хъадамантӕ ӕмӕ уӕ ӕрлӕууын кӕндзынӕн нӕ паддзахады карздӕр тӕрхоны раз. Кӕд нӕ, уӕд та уӕ рох ма уӕд, Ӕз дӕн Александр Смоллет, лӕггад кӕнын Англисӕн ӕмӕ уӕ иугай-дыгай барвитдзынӕн уӕхи загъдау Дэвид Джонсмӕ. Ныр та сыст ӕмӕ уал ахъуытты уардыгӕй. Ӕвӕр мӕм дӕ къух ӕмӕ сыстон. Исчи ма мыл схӕцӕд! Джим! Схӕц ма мыл, хӕйрӕджы амӕттаг! Сахатыр мӕ нӕ бахъӕудзӕн, сахат, цӕмӕй уын уӕ хӕлддзаг скӕтӕй пӕлх-пӕлхгӕнӕг цуайнаг саразон! Худгӕ кӕнут, худгӕ! Ӕрвырпырх кӕнӕ сахаты фӕстӕ бакӕсдзыстӕм. Уӕ дзыхтӕ цӕмӕй базыхъуырдзысты, уымӕ капитан сэр Смоллет! Мӕ фӕстӕ! Хӕрзбон, мистер Трелони. Тынг хорз. Дзӕбӕхӕй куы срра кодтон, ы? Ныр сын минутӕй-минутмӕ ӕнӕрбабырсгӕ нӕй. Ома нӕ ӕдзӕттӕйӕ не рбаййафдзысты. Цӕттӕйӕ та сыл ӕнӕмӕнгӕй фӕтӕхыдзыстӕм. Уӕ хӕцӕнгӕрзтӕм ме фхӕрдтӕ! Алыгъдысты? Исчи ма дзы баззад? Лидзынхъом чи уыд, уыдон алыгъдысты. Фӕлӕ ма дзы ӕртӕйӕ зындоны басудзой. Никуал никӕмӕй бахъӕудзӕн лидзын. Ӕртӕйӕ. Уӕдӕ нӕ хъуыддаг бынтон ӕвзӕр нӕу. Сӕ абоны мызд уал сын бафыстам. Абон сӕ сӕрибар стут. Нал ӕрбалӕбурдзысты, капитан! Цӕмӕ дӕм афтӕ фӕкаст? Райсом денджызӕн хъуамӕ уа ӕрбаивылд. Уый та замманайы уавӕр. Наубылмӕ ӕрбахӕстӕг кӕнынмӕ ӕмӕ нӕ форт сармадзантӕй гуыпп кӕнынмӕ. Ууыл схъыг дӕр нӕ кодтон. Ӕмӕ искӕй сӕр цахсдзӕн? Сильверы сӕр цахсдзӕн. Нӕ шлюпкӕ нын аныгъуылын кодтой цъаммартӕ. Ӕндӕр ардгӕ хъуызиккам наумӕ ӕмӕ Испаньолӕй искуы бамбӕхсиккам. Капитан, дӕуӕн нӕ истӕн! Капитан, бад! Джим, дон рӕвдздӕр! Джим! Капитан! Джим! Джим, дон рӕвдздӕр! Кӕми капитан? Джим! Загъта джентльментӕн! Алыгъд! Джим! Капитан цы загъта, уымӕн ӕмгъуыдгӕнӕн нӕ уыд. Мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд Бенганы бӕллӕх ӕмӕ фӕтагъд кодтон Испаньоламӕ. Ничи мӕ ауагътаид, уый зыдтон ӕмӕ лидзгӕ уый тыххӕй ракодтон. Мӕ зӕрды уыд науынгуыр фӕлыг кӕнын, цӕмӕй нау йӕ бынатӕй фӕхауа ӕмӕ йӕ фурд ахӕсса. Фӕлӕ мӕ цымыдис сӕры смидӕг ӕндӕр фӕнд ӕмӕ мӕ наумӕ схизын кодта. Чи дӕ? Улал! Доктор! Чи дӕ? Доктор! Ай, Джим Хокинс ку хӕйрӕгмӕ бахӕра. Уазӕгуаты нӕм ӕрбацыдтӕ, и? Уазӕг, сау уазӕг, мӕ рагон лымӕн. Зӕрк, дӕ зингӕй ма мын фӕхай кӕн. Эх, капитан Смолет дӕсны наудзог у, фӕлӕ нау фӕткмӕ ӕгӕр карз цӕстӕй кӕсы. Хӕс фыццаджыдӕр афтӕ у йӕ сӕйраг ныхас, ӕмӕ уымӕй раст у. Йӕ мард фесӕфа, ды та ахӕм лӕджы ныууагътай ӕмӕ дзы ралыгъдтӕ. Уӕдӕ дӕ сквайр Трелани дӕр не ппӕлы. Цӕсгом цъаммар дам! Ӕдзух иу дӕуӕй афтӕ. Иу ныхасӕй, де мбӕлттӕм дын фӕндаг лыг у, ӕмӕ табуафси, капитан Сильверы дӕлбармӕ саккаг кӕн. Исты дзуапп хъуамӕ раттон. Уӕдӕ уал мын ӕй уӕд бамбарын кӕнут, цы нысан кӕнынц цавӕртӕ? Цы архайут ам? Ӕмӕ ме мбӕлттӕ цы фесты? Бамбарын уал ын ӕй кӕнут, и? Ӕниу ма йӕ мӕнӕн бамбарын кӕнӕд исти. Банцай! Ничи дӕ ницӕмӕй фӕрсы нырма. Дысон изӕр нӕм, мистер Хокинс, саккаг кодта доктор Ливси, йӕ урс тырыса йӕ къухты афтӕмӕй. Нӕ уавӕр, дам, сӕ хӕрзтӕй нӕу ӕмӕ, дам, истӕуыл бафидауӕм. Йемӕ кӕсис Бафидыдтам. Махырдыгӕй фесты уӕ бынат, уӕ нозт, уӕ хӕринаг, уӕртӕ уӕ сугтӕ дӕр ма. Ныр та дӕуӕн дӕр исты хос скӕнын хъӕуы, куыд зӕгъыс? Ӕмӕ хорз. Цыфӕнды тӕрхон мын скӕнут, уый мӕнӕн ӕппындӕр уӕлдай нӕу. Фӕлӕ йӕ зонут, уӕ уавӕр у, уӕ фыдгулӕн дӕр афтӕ. Науӕй фӕцух стут, уӕ адӕмы бабын кодтат, сызгъӕринтӕ дӕр никуыуал фендзыстут. Ӕмӕ уӕ кӕд базонын фӕнды, утӕппӕт бӕллӕхтӕн уын аххосджын чи у, Уӕдӕ мӕм мӕн ӕрбакӕсут! Бӕллӕх уӕ бафтыдтон ӕз, раргом уӕ кодтон ӕз, уӕ наугӕсы амардтон ӕз. Испаньола та акодтон ахӕм ранмӕ, уӕ цард-цӕрӕнбонты дӕр ӕй кӕм не ссардзыстут. Ныр та, кӕд искуы исчи къогъойӕ фӕтарст, уӕд ӕз дӕр тӕрсын сымахӕй. Ӕрмӕрцӕуа, ай уыцы куыдзы хъӕвдын ма уа, трактиры картӕ чи адымчъе ласта. Йӕ туг ма йын рауадзӕм. Ӕнцад! Дӕхицӕй саразис цы, цъулберхор, Ӕви, миййаг, дӕ фыны дӕхи капитанӕй федтай? Рох дӕ ма уӕд, Хэнкс, нӕма райгуырд ахӕм адӕймаг, мӕ фӕндагыл чи рлӕуд ӕмӕ ӕгасӕй чи аздӕхт. Ныр та Хэнксырдӕм нӕ фӕци, ӕмӕ цӕмӕй нӕу раст? Уӕдӕ, уӕдӕ, уыцы лӕппуйы сӕрыл та цӕмӕ хӕцыс? Джентльментӕ, исчи уӕ исты зӕгъынмӕ хъавы, а? Чи уӕ ныфсджындӕр у, ӕмӕ йӕ хъама ма сыппарӕд ӕмӕ мӕм иу къахдзӕф ӕрбакӕнӕд. Ӕз ын йӕ тъӕнгты фиу мӕйы рухсмӕ куыд ӕрттивы, уый фенын кӕнон. Цӕй, цӕуыл сусу-бусу кӕнут? Хъӕрӕй не сфӕразут. Хатыр курын, сэр. Фӕлӕ нӕ къорд демӕ разы нӕу. Уымӕ гӕсгӕ нын абырджыты гъдауӕй лӕвӕрд ис бар ӕмбырдӕн ӕмӕ ныхасӕн. Дӕн! Уӕ хӕлӕфтӕ слӕмарут, бӕдӕйнӕгтӕ. Ӕгъдау ма хал. Ныхасмӕ. Пи-пи-пирӕтты ныхасмӕ. Пи-пи нӕ дӕ дӕумӕй. Хокинс, мӕлӕтмӕ ма дын иунӕг къахдзӕф баззад, уый хатыс ӕви нӕ? Адон мӕрдтӕггӕ капитанӕй куы раппарой, уӕд ма дын чи баххуыс кӕндзӕн? Фӕлӕ ахӕм хъӕбатыр ныхас ракодтай ӕмӕ мӕхицӕн загътон, Хокинсмӕ фӕкӕс, Джон! Ӕмӕ дӕм Хокинс дӕр искуы фӕкӕсдзӕн, а? Хъусыс, Джим? Фервӕзын кӕндзынӕ Джоны къубал бӕндӕнӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕ бон цы у, уымӕй бацархайдзынӕн. Уӕдӕ уӕд баныхас кодтам, ме фсымӕр. Ныр та дзы иу ахуыпп кӕнис. Уӕдӕ дзы сомыгон нӕ мадӕн. Цӕй ма тӕрс, хӕстӕгдӕр рауай, бынтон куы бандзыг дӕ. Ӕз дӕр абырджыты гъдӕуттӕ зонын, уӕ минӕвар мын кӕдӕм ӕвналын. Саугак, ӕндӕр цы уӕ хъӕндилты мӕхстӕй ма ӕндӕр цы рхъуыды кодтай кӕд? Ӕмӕ диссаджы тыххӕй цыма дзы цы ныффыстат? О! Ӕппӕрст! Джим, капитаны бынатӕй мӕ раппӕрстой. Кӕс-ма, ныр та сыгъдӕгӕй дӕр капитанӕй дӕу равзардзысты, нӕ, Хэнкс! Дик, ӕмӕ дӕу нӕма фӕнды капитанӕй? Ӕгъатыргӕ дӕ у, Джон Сильвер! Дӕ хӕстӕ ӕргом сты. Фыццаг, ӕгас хъуыддаг ды фехӕлдтай. Дыккаг, дӕ руаджы. Не знӕгтӕ махӕй аирвӕзтысты, афтӕмӕй уыдысты ам къӕппӕджы. Цӕмӕ сауагътай? Ӕмӕ ӕртыккаг, ацы лӕппуйы сӕрыл та цӕмӕн хӕцыс, и? Дыууӕрдӕм архайыс ды, Джон Сильвер? Цытӕ архайыс? Цы мӕрдтӕ дын уӕ бахъуыд, цы сывӕллон? Ацы лӕппу мӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕг. Уый сымахау йӕ бырынкъ не руагъта. Уый уе гасӕй дӕр лӕгдӕр у. Ӕмӕ уын ӕй зӕгъын, ӕмдзӕвгӕ дӕр ыл чи акӕна, уымӕн ӕз йӕ мӕрдтӕ хӕрӕг, йе смагсджытӕн сӕ къоппӕй скалдзынӕн. Дыууӕрдӕм дам архайыс. Ливсимӕ дам бадзырд цӕмӕ бахъуыд, зӕгъон мын ӕй, ха? Уӕ мондӕгтӕ суадзут. Карта. Ай флиты къухузӕххардыстӕн, мӕнӕ ды Ф йӕ бынмӕ та фидар рхыд. Афтӕ иу фӕрдта йӕ къух. Сильвер! Сильвер! Капитан! Что нож-то нужно? Что? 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 Утро! Дохтыр бацӕуы! Уӕ бынӕттӕм! Чи мӕ бамбӕхсут? Дӕ райсом хорз, сэр. Сӕумӕцъӕхӕй ам куы дӕ, куыд фӕзӕгъынц, раджы бадаг ӕвӕсмон, гогызы марг йӕ фӕсрон. О, Дик, мӕ хъӕбул, райхъал ӕмӕ доктор Ливсентрӕ падет. Ис, сэр. Нӕуӕг фӕрӕвдздӕр доктор. Дӕ пациенттӕ сты цӕрдӕгдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр, раст цинӕй мӕлынц. Ды дӕр цӕуыл бацин кӕнай, уый нӕм ис. Сюрприз! Ахӕм гыццылгомау замманай ӕрлидзӕггаг квартирант! Джим! Акъахта йӕ ацы зӕххардысты. Цӕй, дӕ рынчынтӕ уал кӕсӕм. Куыд фӕзӕгъут, раздӕр хъуыддаг уый фӕстӕ хуппаг? Цӕй, куыд дӕ саукуыдз? Ӕмӕ ӕрбакӕс-ма мӕм. Ой, бынтондӕр куы ныппур дӕ! Ма кӕн, тагъд дӕ игӕрӕн зӕгъдзынӕ хӕрзбон, дӕ игӕр та дӕуӕн фӕндараст. Банызтай хостӕ? Банызта? Банызта, сэр. Ноджы ма дзы баназ. Ды та куыд дӕ, ме фхӕрд, Ӕмӕ? Дӕ бынат ӕндӕр нӕ фервӕзтаид, фӕлӕ дӕуӕн дӕ сырыкъуыдыр фидар у, раст къодахы хуызӕн. Байсӕрдынмӕ ногӕй баппӕттын хъӕудзӕн. Сау ардыстӕн зо хъуамӕ уе ппӕт дӕр адзӕбӕх кӕнон, цӕмӕй фӕстӕмӕ ӕнӕхъӕнтӕй сыздӕхат ӕмӕ уӕ ӕнӕнизтӕй ӕрцауындзой. Деркӕн дӕр дысон бонмӕ йӕ гӕртгӕрцау, сэр. Дӕр, рауай-ма. Дӕр! Ауай ма дыджыхын! Равдис ма де взаг дӕр. Ралас ма де взаг! Ралас ма де взаг дӕр! Ахӕм ӕвзагӕй кӕфхъуындартӕ тӕрсынгӕнӕн ис. Дӕрк ныууадз уыцы нозт, фаг у. Амӕн дӕр уыцы хосӕй раттут. Мӕгуырӕг, йӕ фонлӕй багӕрах кӕнын хъуыди, ӕмӕ нырма уал хъизӕмар кӕна. Ардӕм ма рауай Уӕ амонд у, ӕмӕ дохтыр ард бахордтон, ӕндӕр ам мӕ къах дӕр нӕ уыдаид. Цӕй абон уал фаг у. Мӕнӕ ма ацы ӕвзонггуырдимӕ аныхас кӕнон ӕмӕ фӕцӕуын. Ӕндӕр ма цы хӕйрӕджы амыдтай? Эш! Хокинс! Джим, зонын ӕй лӕг дӕ. Дӕ хорз, хорз, фӕлӕ ма мын ратт дӕ лӕджы ныхас. Ардыгӕй кӕй никуыдӕм алидздзынӕ. Ӕмӕ хорз, Дӕттын дын лӕджы ныхас. Вот. Уӕдӕ уӕдӕ афтӕ, доктор. Ды уал бруйы сӕрты ахиз. Ӕмӕ куыддӕр ахизай, афтӕ дӕм Джим бацӕудзӕн. Ды бруйӕтте, Джим бруйы мидӕгӕй. Афтӕмӕй уӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн ныхас кӕндзыстут. Дохтыр, Джим дын йӕ хабӕрттӕ куы кӕна, уӕд ма йын лӕмбынӕг байхъус. Судзгӕ бон ыл куыд фӕцӕйкодта ӕмӕ йӕ ӕз мӕлӕтӕй куыд фервӕзын кодтон, уымӕ. Ныр та уӕ дыууӕйӕ уадзын. Уый дӕр мӕнӕ нӕу, уый дӕр мын нымад ӕрцӕудзӕн, нӕ, Джим? Хуыцау ӕвдисӕн, Джим, ӕфхӕрын дӕ мӕ зӕрдӕ нӕ комы, фӕлӕ раст уон зылын, иунӕг ныхас дын зӕгъдзынӕн. Де мбӕлттӕ ахӕм зын уавӕры куы нӕ бахаудаиккой, уӕд сӕ ды ницы хуызы ныууагътаис. Капитан Смоллетӕн йӕ бон йӕ къӕхтыл лӕугӕ куы уыдаид, уӕд ды никуыдӕм алыгъдаис. Ды бакодтай, лӕджы ӕгад чи кӕны, ахӕм ми. Ныр та рагӕпп кӕнӕм ардыгӕй лидзгӕ. Рӕвдздӕр. Рӕвдздӕр, Джим, рагӕпп кӕн ӕмӕ лидзгӕ ардыгӕй, рӕвдздӕр! Доктор, ӕмӕ ныхас куы радтон. Ӕмбарын ӕй, фӕлӕ дӕ ахӕм уавӕры ницы хуызы ныууадздзынӕн. Джим, рагӕпп кӕн, расӕррӕтт кӕн, иунӕг гӕпп ӕмӕ фервӕзтӕ. Джим, рӕвдздӕр! Джим! Джим! Нӕ, доктор. Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр афтӕ ницы хуызы бакӕнис. Ды дӕр, сквайр дӕр ӕмӕ капитан, уӕ ныхасӕн аргъ кӕнут. Ӕз дӕр аргъ кӕнын мӕ ныхасӕн. Доктор, Бенгалы бӕлӕгъыл раумӕ бахъуызыдтӕн ӕмӕ йӕ иннӕ ранмӕ афардӕг кодтон. Ницы хуызӕн ссардзысты. Нау, нау ды бамбӕхстай? Цӕгат лӕууӕнӕн йӕ хуссар фарс, уым. Мӕнӕ Хуыцау диссаг! Джим! Джим, нӕ адзал мын иу къахдзӕф куы баззайы, уӕд ды кӕцӕйдӕр фӕзыныс ӕмӕ та нӕ фервӕзын кӕныс. Джим! Сильвер! Фӕци уӕ ныхас? Сильвер, цы ды зӕгъон, уый зоныс, сызгъӕринтӕ агурынмӕ ма тагъд кӕнут. Сэр, мӕ бон цас уыйбӕрцӕй дӕргъвӕтин кӕндзынӕн, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сызгъӕринтӕ агургӕйӕ мӕ бон у бахъахъхъӕнын мӕхи цард ӕмӕ ацы мӕгуыр сывӕллоны цард дӕр. Ӕмӕ кӕд афтӕ уӕд агургӕ ут, фӕлӕ иу уынаффӕ. Сызгъӕринтӕ куы агурат, уӕд-иу уӕ алыварс ӕрдӕгтӕм уӕ хъус ӕрдарут. Джим, хӕрзбон! Скуы иу фарста. Сызгъӕринтӕ агурын кӕд райдайдзыстӕм? Картӕ нӕм ис? Нӕ кастмӕ цӕмӕ у? Нӕ кастмӕ цӕмӕ у? Ницӕмӕ. Мӕнӕ ӕрцомут! Ӕвӕстиатӕй! Денджызы ардыстӕн, ай мӕрдты бӕстӕ у. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ай сыгъдӕгӕй дӕр наудзог уыди, йӕ хӕррӕгътӕм гӕсгӕ. Ай-гьай уыди наудзог. Уыдӕн фӕндырдзӕгъдӕгыл фембӕлынмӕ хъавдты. Чи дӕ, чи дӕ мӕрдты хатырӕй? Дӕргъӕццон уӕнгтӕ, бурхил дзыккутӕ. Хӕйрӕджы амӕттаг! Элардайс! Элардайс, ма хъуыды кӕныс? Куыннӕ йӕ хъуыды кӕнын? Хца дӕр ма мӕ куы дардта куыдзӕй гуырд. Стӕй мын мӕ хӕрынкъа дӕр йемӕ ахаста. Флинчы ардӕм марынмӕ куы ракодта, уӕд. О, фӕлӕ... Уӕд сфӕудаид мӕ хӕрынкъа. Ам искуы хъуамӕ ма уа, уӕдӕ йӕ халӕтты дӕр бахастаиккой. Адӕттӕ мӕм хорз нӕ кӕсынц. Маммӕ дӕр, о, фӕлӕ мӕ зынаргъ ӕрдхӕрдтӕ флинтгӕс куы уаид, уӕд мах ацы рӕтты тезгъо кӕниккам? Ӕдас ут, Флинт мард у! Мӕхӕдӕг ӕй федтон, йӕ уд куыд иста, уый. Дӕхӕдӕг ӕй федтай? О, мӕнӕ йӕ ацы дыууӕ цӕстӕй. Флинт у мард, ӕмӕ йӕм дзӕгъӕл рабыр-бабырмӕ не нтысы. Ӕмӕ кӕд мыййаг йӕ мард йӕ ингӕнӕй сысты, ӕмӕ ардӕм тезгъо кӕнынмӕ рацӕуы, уӕддӕр ӕрмӕстдӕр ӕхсӕвы талынджы, ныр та у боны рухс. Уый цас фӕхъизӕмар кодта! Фыццаг-иу нозт бацагуырдта, стӕй та-иу дзы ӕрра кодта. Уый-иу куы нырдиаг кодта! 15 мӕлинаджы марды чырынмӕ! Мӕ та йо-хо-хо! Мӕ та йӕ хӕрхӕр дӕр ссыд, мӕ та сау! Ӕвӕр-ма мын иу хуыпп сау! Ӕвӕр мын иу хуыпп! Цӕй, цӕй, сау! О, фӕлӕ цы нахуыр хуыст кӕны? Къухтӕ иуырдӕм къӕс, къӕхтӕ иннӕрдӕм. У дӕ мард фесӕфа, Флинт! Ай хъыбылла у, хъыбылла! Компас! Уынут, Флинтмӕ сӕ буалгъ хъазӕн митӕ уыди, уымӕ йӕм баззад ӕхсӕз наудзогимӕ. Ӕхсӕзы дӕр атӕгӕр кодта. Уый фӕстӕ та сӕ иу стджытӕй хъыбылла ацарӕзта. Ух, ме уӕнгтӕ раст ӕрбауазал сты. Къухмӕ ма бакӕсут. Кӕдӕм амоны, уый уынут? А? Уӕлӕ, стӕгдары сакъадахы цъупмӕ. Уӕртӕ та сырддзасты мӕсыг. Хӕц! Хӕц! Ӕртӕ бӕласы! Рӕнхъӕй! Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ам, ам кӕмдӕр хъӕуы къахын. Эх, тӕхуды, инкомыртӕккӕ искуыцӕй куы рбакӕсид! 15 малинаджы марди чырынмӕ! Флинт! Сабыр! Диссаггомау ныхӕстӕ дзы нӕй мӕхӕдӕг дӕр фесхъиудтон. Сӕрнӕхъуынджылӕг кӕны. Чи уый нӕ зонын, фӕлӕ уый мард адӕймаджы хъӕлӕс нӕу. Уый у гас адӕймаджы хъӕлӕс. Джо! Джо! Шау! Шау! Авӕр ма мӕм иу хъуаг! Уыдон йӕ фӕстаг ныхӕстӕ уыдысты, йӕ залон ныхӕстӕ! Цӕмӕн алӕууӕм? Низам! Ӕнцад! Ӕз ардӕм иу къахыл фӕбырыдтӕн, цӕмӕй самал кӕнон уыцы сызгъӕринтӕ. Ӕмӕ мӕ ничи, ничи мӕ бахъыгдардзӕн, нӕдӕр мард адӕймаг, нӕдӕр ӕгас хӕйрӕг. Ӕз дӕн Йе гасӕй дӕр нӕ тарстӕн, йе мардӕй дӕр нӕ тӕрсин, йӕ хъӕлӕсӕй та уӕлдайдӕр. 15 мӕлинаджы марды чырынмӕ! Джон! Мӕ конфликты марды куынӕг смӕсты уа! Мӕнмӕ дӕр фыццаг Флинты хъӕлӕсы хуызӕн тынг фӕкаст. Фӕлӕ ма мӕм бӕрӕг ӕндӕр кӕйдӕр хуызӕн дӕр. Иблисы ардыстӕн, ацы хъӕлӕсы хицау у Бенган! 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 Арверсова! Бенган! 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 цырд, ӕмӕ цырд фӕлӕуу! Мӕнӕ адон сты дӕ 700 000. Къахгӕ кӕнут, къахгӕ, лӕппутӕ. Уӕд та уӕм дзы иу дыууӕ хуыскъыл схауид. Хъӕддаг хуытӕ уӕм хӕлӕгӕй амӕлдзысты. Цы дам? Хуыскъӕлтӕ? Джентльментӕ! Ӕз уын зӕгъын, ай ӕппӕт дӕр зыдта! Thanks. Бырсыстӕ, нӕ? Капитаны бынатмӕ та лӕгӕрдыс, а? Джентльментӕ! Цӕмӕй сӕ тӕрсӕм? Бакӕсут ма сӕм! Дыууӕйӕ йеддӕмӕ ма сты. Сӕ иу уӕлхъуаг куыдзӕй гуырд. Нӕ залмӕ нӕ чи ӕрбакодта ардӕм, уый. Иннӕ та куыдзы хъӕвдын. Йӕ зӕрдӕ йӕ риуӕй сыппарынмӕ рагӕй кӕмӕ бӕллы, ахӕм Джим! Джим, лӕг дӕр лӕг ӕмӕ дӕр лӕг! Бузныг, доктор! Зӕрдиагӕй стыр бузныг! Гыццыл ма мӕнӕ дӕр ыстӕдӕр Джим нал фервӕзтаиккам ацы гӕвртӕй. Ай Бенган нӕ дӕ? Ӕмбылдтай уӕдӕ нӕ, Бенган! Уӕдӕ, уӕдӕ, Бенган дӕн, Бенган. Куыд дӕ, куыд? Сгуы. Ницы мын у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бен, бирӕ фӕцӕрай, ацы стӕгдармӕ гӕсгӕ ссардтай Флинты хӕзнатӕ. Уынут, Бенган ам 3 азы дзӕгъӕлы йӕ рӕстӕг нӕ сӕфта. Уый стӕгдармӕ гӕсгӕ ссардта Флинты хӕзнатӕ. Скъахта сӕ ӕмӕ сӕ йӕ лӕгӕты бафснайдта. Уыдӕттӕ куы базыдтам, уӕд ма нӕ картӕ дӕр цӕмӕ хъуыди? Ӕмӕ йӕ уӕд дӕуӕн балӕвар кодтам, Сильвер. Бен. Ахӕм сӕрӕн разындзынӕ, уый ӕнхъӕлдӕн чи уыди? Бенган! Бенган! Ацы пиратмӕ дӕ цӕст фӕдар! Хъусын, сэр! Джон Сильвер, мах дӕ фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм Англисы тӕрхоны размӕ ӕмӕ дын уым ӕмбал уый ды схос кӕндзысты. Джентльментӕ, дымгӕ фӕкарздӕр, наумӕ фӕрӕвдз кӕнӕм. Ӕмӕ цалынмӕ тӕркъӕвда нӕ райдыдта, уӕдмӕ фурдмӕ ахизӕм. Цыддӕр! Джим, хӕцӕнгарз! Джим! Джим, Англисы тӕрхондоны фӕстӕ ирӕттӕн вӕййы ӕрмӕстдӕр иунӕг фӕндаг бӕндӕнмӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг мӕлӕты аккаг дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ мӕ тути, Джим. Капитан Флинтмӕ ма-иу дӕ цӕст фӕдар. Бузныг, Джим. Мӕгуыр Бен, ды та цыхт бирӕ уарзыс, ӕмӕ дын мӕнӕ мӕнӕй ха. Иу цыхты дур. Мӕнӕн бузныг, Сильвер! Сильвер! Капитан! Афтӕ! Джентльментӕ! Джентльментӕ! Курын уӕ, ныууадзут Джордж Сильвер ацы сакъадахыл! Ныхас ын радтон, ныхас ын радтон, кӕд фервӕзӕм, уӕд ӕм ӕз дӕр фӕкӕсдзынӕн, зӕгъгӕ. Ныхас ын радтон. Йемӕ хорз. Лӕг ныхас куы радта, разы дӕн демӕ, Джим. Ӕз дӕр. Ныхас ныхас у. Баззайӕд Хокинс. Йемӕ куыддӕриддӕр зӕгъай, афтӕ, мистер Хокинс! Трюм уыд йедзаг хӕзнатӕй, сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист дзаумӕттӕ, хӕзнадуртӕ, англисаг, францусаг, испайнаг згъӕрӕхцатӕ, гинейтӕ, луидортӕ, дублонтӕ, тымбылтӕ, цыппӕрдигъонтӕ, ӕртӕдихонтӕ, хуынчъытимӕ, ӕнӕхуынчъытӕй, Иудзырдӕй, ӕппӕт дунейы паддзахадты хцатӕ. Уыдон уыдысты Флинты хӕзнатӕ. Уыдоны тыххӕй фӕтухи кодтам уыйбӕрц рӕстӕг, уыдоны тыххӕй сӕ цардӕй ахицӕн 17 адӕймаджы. Уӕвгӕ цал ӕмӕ цал адӕймаджы цард, цас туг ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ аргъ сты ацы сызгъӕринтӕ, цал нау фехӕлд, цал кадджын ӕмӕ ӕхсарджын адӕймаджы бабын фыдӕвзарӕнтӕй. Цас мӕнгард ӕмӕ ӕгъатырдзинад федтой. Капитан Смолет йӕ денджызон куыст ныууагъта, доктор Ливси фӕуӕлдӕр кодтой ӕмӕ ныр кусы Лондоны. Бенган йе хца нудӕс бонмӕ рхоста ӕмӕ нӕм ссӕдзӕм бон фӕзынд къӕбӕргурӕг. Сквайрӕй райста йӕ паркмӕ ӕхсӕвгӕсӕй. Абон дӕр ма цӕры, тынг уарзы сывӕллӕттимӕ хъазын, Хуыцаубоны та фӕзары аргъуаны къордимӕ. Мӕнӕй рауад капитан, ис мӕм мӕхи нау, Испаньолӕ бирӕ хуыздӕр, ӕдзух вӕййын наубалцы. Хӕзнатӕн сӕ фылдӕр хай ныууагътам сакъадахыл, ӕнхъӕлмӕ та кӕсынц кӕмӕдӕр. Фӕлӕ мӕ къах уыцы сакъадахыл никуыуал уыдзӕн, никуы ӕмӕ ницӕй тыххӕй.